Guys, kembali sama Upik Nurma ya. Saya lagi tutorial make up. Bahannya ini lipstiknya, dan ini untuk alisnya, dan ini untuk bedaknya. Bedaknya apa adanya ya guys, sama sponnya ya. Coba. Sekarang kita mulai. Saya buka kacamata saya dulu ya, biar cantik, biar mimut. Saya mulai ya. Ini lipstiknya. Dia cantik, manis. Sekarang bedaknya lagi. Guys, sekarang udah selesai. Kita alis lagi ya, biar manis, biar cantik, biar gitu deh. Nama juga kita mau cantik ya, biarpun kita jelek bisa cantik kalau dibedain ya guys. Udah selesai semuanya. Pakai kacamata saya lagi ya. Terima kasih. Terima kasih.